A vola na Same wase 86. A masumasu i Tevita. Mo ni vakalakala mai na daligamuni, Jiova, mo ni rogoci au, niu sa rarawa ka dravudravua. Mo ni maroroya na yaloqu, niu sa yalododonu. Oi kemuni na noqu Kalou, mo ni vakabula na nomuni tamata sa vakararavi vei kemuni. Mo ni yalololoma mai vei au, kemuni na Turaga, niu sa tagi vei kemuni ena veisiga. Mo ni vakamarautaka na yalona na nomuni tamata, niu sa vagolea cake vei kemuni na Turaga na yaloqu. Ni kemuni sa Turaga dau yalovinaka, ka dau lomadonu, ka dau levu na nomuni loloma vei ira kece ga era tagi vei kemuni. Mo ni vaqara daligamuni mai, Jiova, ki na noqu masu, ka vakarorogo ki na domo ni noqu kerekere. Ena siga kau a rarawa kina, kau na masuti kemuni. Ni kemuni na vosa mai vei au, sa sega e dua vei ira na kalou sa vakataki kemuni na Turaga, ka sa sega na cakacaka me tautauvata kei na nomuni cakacaka. Na veimatanitu kece ga ko ni a cakava era na lako mai ka soro vei kemuni na Turaga, ka ra na vakarokorokotaka na yacamuni. Ni sa i kemuni ka levu, ka sa cakava na ka e veivakurabuitaki. Sa i kemuni duadua ga na Kalou. Mo ni vakavulici au, Jiova, ena nomuni sala, au na muria na nomuni vosa dina. Mo ni vakaduataka na lomaqu me rerevaka na yacamuni. Au na vakavinavinaka vei kemuni na Turaga na noqu Kalou ena yaloqu taucoko. Au na vakarokorokotaka na yacamuni ka sega ni mudu, ni sa ka levu na nomuni loloma vei au. Ko ni sa vakabula tale ga na yaloqu mai na eli titobu sara. Kemuni na Kalou, era sa tu cake mai vei au na tamata viavialevu, ka ra sa segata na yaloqu na isoqosoqo ni tamata dau ivalavala vakaukauwa, ka sega ni nanumi kemuni me tu e matadra. Ia sa i kemuni na Turaga na Kalou sa dau yalololoma, ka dau lomasoli, sa vosavoso vakadede, ka dau yalovinaka, ka dau dina. Mo ni golevi au mai ka lomani au, mo ni solia na nomuni kaukauwa vua na nomuni tamata, ka vakabula na luvena na nomuni vada. Me caka mada vei au e dua na ivakatakilakila ni loloma, me ra raica ko ira era cati au ka madua kina. Ni kemuni sa vukei au, Jiova, ka sa vakalecataki au. Wase 87. A Same na nodra na luve i Kora. A nona yavu sa tu mai na ulunivanua tabu. Sa lomana vakalevu o Jiova na matamata ni koro mai Saioni, ka vakalailai na itikotiko kece ga i Jekope. Sa dau tukuni voli na nomuni lagilagi, o iko na koro ni Kalou. Sela. Au na cavuti Reapi kei Papiloni vei ira era kilai au. Raica, ko Filisitia kei Taia kei Iciopea, sa sucu mai kina na tamata oqo. Ia ena vuku i Saioni ena kainaki, sa sucu mai kina na tamata oqo kei na tamata koya. Ena vakataudeitaki koya ko koya sa cecere sara. Ena tukuna ko Jiova, ni sa volai ira na tamata, ni sa sucu mai kina na tamata oqo. Sela. Ena tiko mai kina na dauqiriqiri kei ira tale ga era dau ia na sere. Sa tubu mai vei iko na noqu ivurevure kece ga. Wase 88. A Same na nodra na luve i Kora, vua na domo ni sere, ena Maalaca, Leanoca, a Masikili i Emani na Eseraiti. Kemuni Jiova na Kalou, sa dau vakabulai au, kau a tagi ena siga kei na bogi e matamuni. Me rairai e matamuni na noqu masu. Mo ni vakalakala daligamuni ki na noqu tagi, ni sa luvu na lomaqu ena ka rarawa. Ia kau sa toro voleka ki na ibulubulu, au sa wili vata kei ira era sa lako sobu ki na ibulubulu. Au sa vaka na tamata sa sega vua na kaukauwa, sa biu tu kei ira na mate. Me vakataki ira na moku era sa koto ena ibulubulu. O ira ko ni sa sega ni nanuma tiko, a ra sa tawase tani mai na ligamuni. O sa virikotori au ki na ikeli titobu sara, ena vanua butobuto e loma ni wai titobu. Sa bitaki au na nomuni cudru. Ia ko ni sa vakararawataki au, ni sa sevi au na nomuni biau kece ga. Sela. O sa vakayawataka vei au na wekaqu. O sa soli au meu sevaki vei ira. Au sa sogolati ka sega ni lako tani rawa. Sa tagi na mataqu ena vuku ni rarawa. I Jiova, ka'u a tagi vei kemuni ena veisiga kece ga, ka'u sa dodoka yani na ligaqu vei kemuni. Ko ni na cakava li na ka mana ena vukudra na mate? Ena tu cake li na mata ka vakavinavinaka vei kemuni? Sela. Ena tukuni li na nomuni yalololoma ena ibulubulu, se na nomuni yalodina ena rusa? Ena kilai li na nomuni cakacaka mana mai na vanua butobuto, se na nomuni cakacaka dodonu mai na vanua e dau guileca kina na ka? Ia ko i au ka'u sa tagi oti vei kemuni, Jiova. Ia ena yaco ki vei kemuni ena mataka na noqu masu. I Jiova, a cava ko ni sa biuta tani kina na yaloqu? A cava ko ni sa vunia kina vei au na matamuni? O i au, ka'u sa vakararawataki ka voleka ni mate ni'u sa cauravou ka yacova na siga oqo. Au sa domobula ni sa bitaki au na ka rerevaki mai vei kemuni. Sa luvuci au na nomuni cudru waqawaqa. Sa muduki au tani na nomuni veivakarerei. Sa vakavolivoliti au ena veisiga kece ga me vaka na wai. Sa lako vata mai ka voliti au. O sa vakayawataka vei au na wekaqu kei koya sa lomani au, ka kauti ira ki na butobuto, keitou sa dau veikilaki. Wase 69. A masikili i Icani na Eseraiti. Au na seretaka na yalololoma i Jiova ka sega ni mudu. Na gusuqu ena tukuna na nomuni yalodina ki na itabatamata kece ga. Ni'u a kaya, ena tara cake na loloma me sega ni mudu. O ni na vakataudeitaka na nomuni vosa dina me vaka na lomalagi. Au sa ia oti na veiyalayalati kei koya ka'u a digitaka. Au sa bubului vei Tevita na noqu tamata. Au na vakataudeitaka me sega ni mudu rawa na nomuni kawa. Au na tara cake na nomu itikotiko me yacova na itabatamata kece ga. Sela. Ia na lomalagi ena vakavinavinaka ena vuku ni nomuni ka mana, Jiova. Kei ira na isoqosoqo tamata yalosavasava ena vuku ni nomuni vosa dina. Ia ko cei mai lomalagi me vakatautauvatani kei Jiova? O cei vei ira na luve ni qaqa me tautauvata kei Jiova? Sa rerevaki vakalevu na Kalou ena nodra isoqosoqo na yalododonu, me vakarokorokotaki tale ga vei ira kece ga era sa tiko vakavolivoliti koya. I Jiova na Kalou ni lewe vuqa. O cei sa kaukauwa me vakataki kemuni, Jiova? Se vaka na nomuni yalodina sa vakavolivoliti kemuni? O ni sa lewa na cudru ni wasawasa, ni sa tubu na kena biau. O ni sa vakamaravutaka. O ni a vorolaki Reapi me vaka e dua sa vakamatei. O ni a vakasavi ira na nomuni meca ena ligamuni kaukauwa. Sa nomuni na lomalagi, sa nomuni tale ga ko vuravura. O vuravura kei na ka kece ga sa tiko kina, ko ni a tauyavutaka. Na tokalau kei na ceva ko ni a cakava. O Tepori kei Erimoni ena rekitaka na yacamuni. Sa kaukauwa sara na ligamuni, sa kaukauwa na ligamuni, sa cecere na ligamuni matau. A itutu ni nomuni tikotiko vakaturaga sa yalododonu kei na lewa dodonu. Ena liu ga e matamuni na loloma kei na yalodina. Sa kalougata na tamata era kila na rorogo vinaka. Era na lako voli, Jiova, ena rarama ni matamuni. Era na rekitaka na yacamuni ena veisiga. Era na vakaceceretaki tale ga ena nomuni cakacaka dodonu, ni kemuni sa iukuuku ni nodra kaukauwa. Ena vue tale ga na neimami totoka ena nomuni yalovinaka. Ni sa nei Jiova na noda isasabai, ka sa nei koya na yalosavasava ni Isireli na noda tui. O ni a qai vosa ena raivotu vua na nomuni parofita yalododonu, ka kaya, Au sa solia na kaukauwa vua sa qaqa. Au sa vakaceceretaka e dua sa digitaki mai vei ira na tamata. Au a kunei Tevita na noqu tamata. Au sa lumuti koya ena noqu waiwai tabu. Ena tiko dei vua na ligaqu. A tabaqu tale ga ena vakaukauwataki koya. Ena sega ni vakasaurarataki koya rawa na meca, ka na sega ni vakamalumalumutaki koya rawa na luve ni caka ca. Au na mokuti ira sobu e matana na nona meca, ka yaviti ira era cati koya. Ia ena tiko kaya na noqu yalodina kei na noqu loloma. Ena vuku ni yacaqu tale ga ena vue na nona totoka. Au na vakayacora tale ga na ligana ki na waitui, kei na ligana imatau ki na veiuciwai. Ena kacivaka vei au ko koya, Oi kemuni na Tamaqu, na noqu Kalou, kei na uluvatu ka'u sa vakabulai kina. Au na lesi koya tale ga me noqu ulumatua, me cecere cake vei ira na tui kei vuravura. Au na vakabauta tiko na noqu loloma vua ka sega ni mudu. Ena tudei tale ga kaya na noqu veiyalayalati. Au na vakataudeitaka na nona kawa me sega ni mudu. Ena vaka tale ga na gauna ni lomalagi na nona itikotiko vakaturaga. Kevaka era biuta na noqu vunau ko ira na luvena, ka sega ni muria na noqu lewa, kevaka era vakacacana na noqu ilesilesi, ka sega ni vakabauta na noqu ivakaro, ka'u na qai sauma na nodra bese ena iwaro, kei na nodra ivalavala ca ena kuita. Ia ka'u na sega ni kauta laivi mai vua na noqu loloma, se lasutaka na noqu vosa dina. Au na sega ni vakacacana na noqu veiyalayalati, se vakatanitaka na vosa sa cavuta na tebe ni gusuqu. Au sa bubului vakadua ena noqu yalododonu, me'u kakua ni lasu vei Tevita. Ena sega sara ni mudu na nona kawa. Ena vaka na matanisiga ena mataqu na nona itikotiko vakaturaga. Ena vakataudeitaki me vaka na vula ka me sega ni mudu, ka vaka na ivakadinadina levu mai lomalagi. Sela. Ia ko ni sa biuta ka vakasisilataka, ko ni sa cudru vua ko ni a lumuta. O ni sa vakatawayagataka na nomuni veiyalayalati kaya na nomuni tamata. O ni sa cakava me ka wale na nona isala vakaturaga ni kemuni sa biuta ki na soso. O ni sa basuraka kece ga na nona bai. O ni sa vakarusa sara na nona bai ni valu kaukauwa. Sa betiraki koya ko ira kece sa lako voli ena sala. Sa rogo cave ira era tiko voleka vua. O ni sa vakaukauwataka na ligadra imatau era sa vakararawataki koya. O ni sa vakamarautaki ira na nona meca kece ga. O ni sa vakatawayagataka na bati ni nona iseleiwau, ka sega ni vukei koya me tu rawa ena ivalu. O ni sa vakaotia na nona iukuuku, ka biuta ki na soso na nona itikotiko vakaturaga. O ni sa vakalekalekataka na gauna ni nona cauravou. O ni sa vakaisulutaki koya ena madua. Sela. A cava na kena dede, kemuni Jiova? Ena sega beka ni mudu na nomuni vunitaki kemuni? Ena waqa beka me vaka na buka waqa na nomuni cudru? Mo ni nanuma na kena lekaleka ni noqu bula. A cava ko ni a bulia kina na luve ni tamata kece ga me ra ka wale ga? O cei na tamata sa bula tiko ka na sega ni kunea na mate? Ena vakabulai koya li mai na liga ni bulubulu? Sela. Kemuni na Turaga, sa i vei na nomuni yalololoma e liu? O ni a bubului kina vei Tevita ena nomuni yalodina. Kemuni na Turaga, mo ni nanuma na kedra irogo ca na nomuni tamata. Au sa colata voli e lomaqu na nodra vosa ca, na veimatanitu kece ga e vuqa. Era sa vosa ca kina, Jiova, ko ira na nomuni meca. Era sa vosa cataka kina na nona ilakolako ko ni a lumuta. Me vakarokorokotaki ko Jiova ka sega ni mudu. Emeni, emeni. A masu i Mosese, na tamata ni Kalou, wase 90. Oi kemuni Turaga, na neimami tikotiko ena itabatamata kece ga. Ni se bera ni buli na veiulunivanua. Ia, ni kemuni a sega ni bulia na vuravura kei na vanua. Sa i kemuni ga na Kalou e sega ni tubu ka sega ni mudu. O ni sa vukica na tamata me kuvu ni soso tale. O ni sa kaya, dou lesu tale mai, na luve ni tamata. Ni sa tautauvata e matamuni e 1000 na yabaki, kei na siga e nanoa ni sa oti, kei na dua na tiki ni bogi e veivuke yadra kina. O ni sa kauti ira tani me vaka ena dua bui, era sa vaka na moce. Era sa vaka na co sa tubu ena mataka. Sa tubu ena mataka ka sa bulabula. Sa tamusuki ena yakavi ka sa malai yani. Ni kemuni sa oti ena nomuni cudru, ka sa taqaya ena nomuni cudru waqawaqa. O ni sa tuva na neimami caka cala e matamuni, kei na neimami cala sa vuni tu ena rarama ni matamuni. Ni sa oti yani na neimami siga kece ga ena nomuni cudru. Keimami sa vakaotia na neimami veiyabaki me vaka na vakanananu wale ga. Na neimami veiyabaki sa 70 ga. Ia kevaka sa yabaki 80 ena vuku ni kaukauwa, sa ka ga ni veivakaocataki, ka ka rarawa na kena via kaukauwa ko ya. Ni sa muduki tani vakasauri, keimami sa qai vuka yani. O cei sa kila na kaukauwa ni nomuni cudru, se na nomuni cudru waqawaqa, me rerevaki kemuni dina kina? Mo ni vakavulici keimami me keimami wilika na neimami siga, me keimami sa vagolea kina na yalo i keimami ki na vuku. Mo ni lesu mai, Jiova, a cava na kena dede? Ia mo ni veivutuni ena vukudra na nomuni tamata. Mo ni vakamamautaki keimami ena mataka ena nomuni loloma, me keimami reki kina ka marau ena neimami siga kece ga. Mo ni vakamarautaki keimami me tautauvata kei na veisiga ko ni a vakararawataki keimami kina, kei na veiyabaki keimami a kunea kina na ca. Me rairai na nomuni cakacaka ki vei ira na nomuni tamata, kei na nomuni ukuuku vei ira na luvedra. Ia me cilavi keimami na serau i Jiova na neimami Kalou. Ia mo ni vakataudeitaka vei keimami na cakacaka ni liga i keimami. Io, na cakacaka ni liga i keimami mo ni vakataudeitaka. Wase 91. O koya sa tiko ena nona yasana vuni, ko koya na cecere sara. Ena tiko ga ena yaloyalo i koya sa kaukauwa. Au na kaya ena vuku i Jiova, o koya ga na noqu idrodro kei na noqu bai ni valu, na noqu Kalou, au na vakararavi vua. Ni na vakabulai iko dina mai na nona tudai na tamata sa dau biridai, kei na mate ca e dau veiveitauvi. Ena vakarurugi iko ena lowena. Ia ko na vakararavi ki na ruku ni tabana. Ena nomu isasabai kei na nomu ivakaruru na nona yalodina. O na sega ni rerevaka na ka e dau rerevaki ena bogi, se na gasau sa vuka voli ena siga, se na mate dau veitauvi sa lako voli ena butobuto, se na vu ni veivakamatei sa dau ia ena siga levu. Ena bale e dua na udolu ki na ligamu imawi, ka 10 na udolu ki na ligamu imatau. Ia ena sega ni yacovi iko. Ko na raica wale ga ena matamu, ka kunea na isau ni tamata ivalavala ca. Ni ko sa kaya, sa noqu idrodro ko Jiova. Ko sa vakabauti koya na cecere sara me nomu itikotiko. Ena sega kina ni yacovi iko e dua na ka ca. Ena sega tale ga ni torova na nomu vale e dua na mate dau veitauvi. Ni na vakaroti ira na nona agilose ko koya ena vukumu, me ra maroroi iko ena nomu ilakolako kece ga. Era na keveti iko ena ligadra, de sa tavutu ki na vatu na yavamu. Ko na butuka na laioni kei na gata loa, na laioni kaukauwa kei na gata ko na buturaka sara. Ni sa lomani au ko koya, kau na vakabulai koya kina. Au na vakaceceretaki koya sara, ni sa kila na yacaqu. Ena tagi vei au, ia kau na vakarorogo vua. Au na tiko vata kaya ni sa yacovi koya na rarawa. Au na vakabulai koya ka dokai koya. Au na vakamamautaki koya ena bula dede, ka vakaraitaka vua niu sa vakabulai koya tiko. Wase 92. A ka vinaka me ia na vakamolimoli vei Jiova, ka me serevaka na vakavinavinaka ki na yacamuni, o i kemuni sa cecere sara. Me dau tukuna na nomuni yalololoma ena mataka, kei na nomuni lomadina ena veibogi. Ena iqiriqiri e 10 na kena wa, kei na soliteri, kei na api e domo vinaka. Ni kemuni sa vakamarautaki au, Jiova, ena nomuni cakacaka. Au na rekitaka na cakacaka ni ligamuni. I Jiova, a ka levu na nomuni cakacaka. A ka titobu na nanuma ni lomamuni. A tamata yalo vakamanumanu sa sega ni kila, kei na tamata lialia sa sega ni vuku rawa ena ka oqo. Ni ra sa tubu me vaka na co ko ira na ivalavala ca, ka sa bulabula na daucaka ca. Sa ka ga me ra kawaboko laivi. Ia ko i kemuni Jiova sa cecere sara ka sega ni mudu. Ni ra na rusa laivi vakaidina, Jiova, ko ira na nomuni meca. Ia ko ira dina na nomuni meca, era na dui vakasevi tani ko ira kece ga na daucaka ca. Ia na noqu ileu ko na laveta cake me vaka na ileu ni iunikoni. Au na lumuti ena waiwai vou, ia ena raici ira na noqu meca na mataqu, ka rogoca na daligaqu, ni ra rusa na tamata ivalavala ca era tu cake me ra vakacacani au. Ena bulabula na yalododonu me vaka na balabala. Ena tubu tiko me vaka na sitari mai Lepanoni. O ira era tei ena vale i Jiova era na bulabula ena loma ni bai ni noda Kalou. Era na vuavua tiko ni ra sa qase mai, era na drokadroka ka bulabula. Me vakatakila ni sa yalododonu ko Jiova, na noqu uluvatu ko koya, ka sa sega vua na caka cala. Wase 93. Sa lewa ga ko Jiova, sa uku cavu vakatui ko koya. Sa vakaisulu ko Jiova ena kaukauwa, io, sa vauci koya kina. Sa vakataudeitaki ko vuravura me sega ni yavala rawa. Sa tu dei mai na gauna makawa na nomuni tikotiko vakaturaga. O ni a sega ni tubu, o ni a bula tiko ga. Sa rorogo cake Jiova na vadugu ni wai levu. Sa rorogo cake na vadugu ni wai levu. Sa vakatubura cake na nodra biau na wai levu. Sa kaukauwa ko Jiova mai cake, ka malumalumu na vadugu ni wai levu. Io, sa malumalumu na ua ni wasawasa ni sa se vakaukauwa. Sa ka dinadina sara na nomuni tukutuku. Sa kilikili Jiova kei na nomuni vale na yalo savasava, ka sega ni mudu. Wase 94. I Jiova na Kalou, sa nomuni itavi na veisaumi. Na Kalou, sa nomuni na veisaumi, mo ni vakatakilai kemuni mai. Mo ni vakalevui kemuni, oi kemuni ka dau lewai vuravura. Mo ni saumi ira mada na viavialevu. A cava na kena dede, kemuni Jiova, ni ra reki tiko na ivalavala ca? Ia ka cava na kena dede ni ra reki tiko na ivalavala ca? Era cavuta, vosataka tiko na ka rarawa. Era dokadokai ira tiko ko ira kece ga na ivalavala ca. Era sa tukilaka, Jiova, na nomuni tamata, ka vakararawataka na nomuni votavota. Era sa vakamatea na yada kei na vulagi, ka labati ira na gone e sega ni vakatamani. Era sa kaya ga, ena sega ni raica ko Jiova, ena sega ni nanuma na Kalou i Jekope. Dou yalomatua mai na yalo vakamanumanu vei ira na tamata. Ia dou na vuku ni naica ko i kemudou na lialia. O koya sa tea na daligada, ena sega beka ni rogo rawa? O koya sa bulia na matada, ena sega beka ni rai rawa? O koya sa vunauci ira na veimatanitu, ena sega beka ni vunauci kemudou? O koya sa vakavulica na tamata me kila ka, ena sega beka ni kila ka ko koya? Sa kila ko Jiova na ka e vakanananu kina na tamata, ni sa ka wale ga. Sa kalougata Jiova na tamata ko ni sa vunauca, ka vakavulici koya ena nomuni vunau. Mo ni vakacegui koya kina mai na siga ni rarawa, ka me keli mada e liu na kedra ibulubulu na ivalavala ca. Ni na sega ni biuta na nona tamata ko Jiova, ka na sega ni laivi ira na nona ivotavota. Ia ena vuki na lewa me dodonu, a ra na muria ko ira kece ga na yalododonu. O cei ena tu cake mai me totaki au, meu vorati ira na ivalavala ca? O cei ena tu mai me vukei au, meu vorati ira na caka cala? Kevaka sa sega ni noqu ivukevuke ko Jiova, sa voleka ni tiko vagagalu na yaloqu. Niu a kaya, sa tidara na yavaqu, sa qai tokoni au, Jiova, na nomuni loloma. Ni sa rui levu na noqu nanuma, sa leqa kina na lomaqu. Sa marautaka na yaloqu na nomuni dauveivakacegui. Ena dua vata li kei kemuni na itikotiko vakaturaga ni valavala ca, o koya sa vakayacora na ka ca ena lawa? Era sa soqoni ira vata me ra vakacacana na yalona na yalododonu, vakacala na tamata sa sega ni cala. Ia sa noqu idrodro ko Jiova, kei na noqu Kalou na uluvatu, ka'u sa vakaruru kina. Ia ena vakayacora vei ira na nodra cala, ka muduki ira ena nodra ca. Io, ena muduki ira laivi ko Jiova na noda Kalou. Wase 95. Tou mai sere vei Jiova, tou mai ia nameke vua na uluvatu ni noda bula. Tou lako mada vua ni da vakavinavinaka, ka reki ni da mai ia vua na Same. Ni sa Kalou levu ko Jiova, ka sa Tui levu vei ira na kalou kece ga. Sa tiko e ligana na vanua titobu kei vuravura, ka sa nona tale ga na veiulunivanua cecere. Sa nona na wasawasa ni sa bulia ko koya, ka sa bulia na vanua mamaca na ligana. Tou mai lotu ka cuva sobu. Tou mai vakatekiduru ena mata i Jiova, o koya ka buli keda. Ni sa noda Kalou ko koya, ko i keda na tamata ni nona vanua, kei na sipi sa tubera ko koya. Ena siga edaidai kevaka dou sa via rogoca na domona, dou kakua ni vakaukauwataka na yalomudou, me vaka ena veivakacudrui, me vaka ena siga ni dauvere mai na lekutu, era sa dauveretaki au kina ko ira na nomudou qase, ka vakatovolei au vakaca, ni ra sa raica tiko na noqu cakacaka. E 40 na yabaki ka'u a rarawa kina vei ira na itabatamata ko ya, ka kaya, Era tamata e dau lako sese na lomadra, ka ra sa sega ni kila na noqu ivalavala. Ia ka'u a bubului kina vei ira ena noqu cudru, ni ra sa sega ni curu ki na noqu ivakavakacegu. Emeni.